njara uzito somya bamurama chikuya mandege uzito somya bamurama chikuya mandege Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamurama chikuya mandege uzito somya bamurama chikuya mandege Chomorigerea karibu unainde kigima nekero tokorigereria Easter holidays echinga kechiga orochinga Easter nigo ekwera ritukuria rero gosechinga kechiga cyo guchengera amatuko ari manyenganete na amatuko a Pasaka karibu sana ekiiranga aiga ase studio ritukuria rero nimbwate abo bakorwa gosenga bari babekera amagoko bakorandia amangana aiga kigima gose bakonyara kora abantu asensemo yedini ekero ndochenga ndubate omo bishop na bondo bwate reverend and samangana agenda there is a balance eritukuria rero nekiro turachikurigereria engakiyiga ya Easter amatukarero iganga abantu abange tibari kurigereria gose bari kumurekera kigima ogochengera Easter igo tuche gusanga kigima korende entaracha kagose entaracha kwarigania abageni aiga ndochenga oyo monare egaiga okorokwanga swanya nyachuba kero tokomurekera Easter swanya nyachuba nachagaiga okwanira igoro ya idolatry nabalika aria kigima asechinsemo cha Facebook asabana idol worship also known as idolatry is the act of worshiping an image object or anything created instead of worshiping the true and living God. It involves giving reverence, honor and devotion to something or someone other than God as if it were divine. In the Bible ndochanga nabakote tikigima aiga ase kitabu kyoko nganya Exodus 20 chapter 20 verse 3 to 5 asagote wanga samachikali komi ikoro aukwana rekoro yogo sasima emebwekano naboigo Romans chapter 1 verse 23 to 25 asagote wanga it describes people exchanging the glory of God for images resembling man or animals and worshipping the creation instead of the creator. Ono ndochago tevanga modern forms of idol worship. It's not always about statues. Korende today idols can be oyonkorengana anoyo iko manyakana tamana swanyanya chuba igatevanga samo tukarero oko sasima emebwekano ngamo nereri tokurigereria money agokwanira fame or power ngachibesa na boigo okorigia chinguru kose okorigia okomanyakana kigima na boigo people ndobate celebrities leaders even family technology or possessions na boigo pleasure or addictions anything that takes God's place in your heart can become an idol mbia mono kigima swanya ndo chengali tukoria lero ekira tugende tukurigerea Pasaka otonywiringa ebintu nebinge bigendete kurusia abantu kose kurusia gukurusia ibino mo Kristo koro asa attention kose go tugute bikogera osirie focus ya okoro ase ko musasi mo monguru korende eyekiranga bono amangana yechibesa twarigere ebintu biri byokwego kemego kemenge yense na voigo okorigia chinguru komanyekana nebintu binde ebinge korende gwira chinga kechiga chabene kubarigania abageni aiga ase studio Reverend Winnie wakire Kireya. Yasamanane. Happy Easter. Happy Easter. Karibu sana. Asante. Eritariao asoboikirana na boigo tumanyenga nsemo kichiga kwa rure kurukero kende mbare babiri bagusanga naye ase no gwetera ketembe gusegwetera nonye iskari mu meranire nyara gusanga eritariao na boigo emremiri okora. Yes. Asamari tankuruku Reverend Winnie kwamboka Isaya. Nintoregete Kristo no mutoriane nende igondo murandia ase ministry ya Mwamba ni Yesu Worship Center era au mucho songo Mbia sana karibu ase studio
timanyanga aba ashirika bao baragukwavaganirie Easter engia ndero maite tugukora ritukeriga sendero tugukora guchingira Easter iyi bankubaganiria abashirika bonse be ministry ya Mwamba ni Yesu Worship Center andanse asichikare gocha Easter, happy Easter na abakristo bonse piense ngima bari bagochengera ritukeri tiganya sawa sasa na nabaganire happy Easter. God bless you so much. Mbio mwana sana na inde karibu tukuria Bishop Omambia. Good morning and happy Easter. Happy Easter. Ya mbia mwana Maria singincho kongalibaga na wikase tibite ya Getembe. Nchenda mani mambe yangu kwa Bishop Lawrence nyanugo Mambia. Iwanu marabi kanisa New Beginning Apostolic. Ugo igo munyakero kisi pastors and church forum. Ango sabera pastor bonse pe usiengi match Bishop Reverend Happy Easter. Ugo iwana ba Christmas kanisa yana. Nondi basi kuweke usiti ya madhabinga Happy Easter. Yeah. Mbia mwana sana, happy Easter to you. Na ndi tokonya kwa fasaveranga na ino kiro omokendete kura aba Kristo chinga kiunetiga mutu arenga omweka omocheno nyale kubara tuguchaka na Reverend Winnie nekiro tokurigereria Easter ningi yakwira bose what's the importance yoko gendera guchingira Easter mbia mwana murega singincho kwa ngari bagerio ritangani Easter ama importance ose sababu ananayo wachengera Easter gatoko yerigereria guse gatoko yeroke Pasaka atoko nyoranga Pasaka terachaka bono iga chingaki Yesu achira sense Pasaka ni wayachagete chingaki otherwise I can say Pasaka is the last miracle Nyasaye korete ege konekio mweri Nyasaye koreta saba Israeli karubarenga sense ya Misiri mwaiweta mapigo ali alikona kugenda lakini kara ya igete nucho soma se kitabu ya Exodus kitabu yo kunganya 12 some 12 abuna 16 ko tebirenga ekero ritinga egakie yaika egaikeranga Nyasaye agatebia ba Israeli nga rero butuko ninchengete osoma 12 ingo nyororo ko batebinga chinga kichiria akabataiba gende barore Emmanuel yengondi banyenye bashare in their houses kere family nyenye Emmanuel and then akabataimu gukora mwaka amanyinga ase omotobwa bwe umurangu bwe nyumba yao kere nyumba ekero mumaraika ari gweta at midnight abwate tokwegwe Passover mumaraika akare gweta na upanga ino usino moro iga gweta konyore nyumba eri yakira manyingo murangu manyangene yaba Israeli tindi gukuna. That is the time wegeta abana batangi agaita abana cyani chitugo cyintangi abana batangi paka abo muruoti paka abo muntu kawaida bigaragara paka abo mufanya kazi umoke bonsi bagaitwa abana first born bonsi they died. That is the time ya chagete always gato ko nyora bono igera ko ba celebrated ba go celebrated the year happened Israelites ba go celebrated the year happened lilia chinga kichiri bare ko achiriwa. That is the time wali achiriwa kabisa now go libona ba tikito bono kenda pi bono lingona go subata lingona utanga tangu bare nge Misiri kigia korekana ande farao te bande karatika lakini akere ikiretenga ba ikire bono iga na bono babu atugitwekera bana batangi ba kwetera babu atugitunga bono farao batige bagenda pi bono that is why babete bakoyechengera nekero rochi Yesu Kristo akare gochikobambwa na akabwate ndokoroka last supper nene na that is the time it was a time yogo shereke Pasaka kwenye yakareki kwenye yabeire ange ko bagusoganya yaikire igo bono tariro ryachaka gochengerwa ni dire sababu ne ryakore tariria na ribangete gocengere Pasaka nekiro tukurigererie mumenya ase Yesu Kristo bona asare in the picture nekiro ritukiriga aria last supper umete bone chagete kuru buna korengana
na aba guchengira Easter mono okonyora nga nkoruri tukuria Alhamisi maragoba yacha kwera tukuria Jumatatu ekiro tukurigire last supper significance ya enereri yarengi guchase bono abakristo abatore moyo chingakechira. Okay, Yesu yarosetie last supper ya mona abatumu baye iga batebeti nga that is the time ara arieta mona barabo akabatebia nga mube mokunginyura akabatai now this is my body ekiagara litoro chine manu yakoregete lakini bone rinero monyene bwana kirato gucha semu menya bone manu etari eri ngondi na ende ibono Yesu Kristo obete manu ya ngondi Yesu Kristo obete kingwanso keria that is why tutari konyenya tutebenga na bado ngwaka turase nyumba ona Yesu akabatebinga nao mutako mube mukonginyora asengencho ya hivi ile alitengeneza ile last supper tote ndio to bagisi gusibia useme ndagera yo mweri ndagera yo mweri akorta na batumba ariete na batumba yaga batebetinga bono uyu no muberone bono tari ndagera ye tari nyama ye ngondi na ende na manyingaya na yana agwiteka sengencho ya bantu bonsi pi bono tari aba Israeli bono tari bantu kibona abantu bonsi pi. So akabatebinga nande mobe mogokora iga asoko nginyora naelewa now ikende yenta akarata bono turi kuchikono tengere Pasaka buna riri agachengera Old Testament bone toko chengera kwa sababu ya Kristo lero bingwanso birimbiyo adanote mbona sana Bishop Omambia ingi umanyete igoro ya mangana ya iga Pasaka bose ali asigati ya magiri ali mokoenana ya muna tegero kwana nekena ya tebire na okubwata no gukurumba akorere Pasaka engenje konyora ngakyo ku Misiri goja Israeli na mono kubwata na kwa kwali ngwetera kwanya kingondi use umunyama okobabeka amasongi nche yokwabirana lakini asokubwata no kujya Yesu Kristo jiro kubwatana kobeke ngwanso obere manu ya ngondi eli alingi Misiri ili akona na Abayahudi obere nandeke ngwanso kende kiya ekobwata ni mwanya bantu naise amayinga alia bakanyanyira bwatani abantu nangusi yaito akera abantu bakakosanire ngoli walenge emboli babirana babwa bakoloko bwatana basosorana nabayiko wetera Yesu Kristo so kwaya otobwatani yere naise kya kwa twabere ale na tatu mwabo no ketokole Pasaka liose okonyora ogokwa no kurwa Kristo Yesu no kunyora utoka wito okabari wito okoroko wa moyo so Pasaka nigera orase mwanya bantu na nigera oraso kubata ni mwanya bantu naise kwenyuranga ngiso Kristo ajitoka tokara su musaraba sengenjo mtu alenge baronge lakini asema kulia Kristo Yesu na kema malikata ngaki ojire orusi oitirebi ngwanso byonsi ipi okoreke ngwansa kama ikerere na giako gara tukuriria ria ramis arangite bargo baka baikaransi batanga lero iga ngulitore Pasaka mwana inu Pasaka iga muremo ko kara konyoranji kya muremo ko kora ngwanso konyora kubata na kwenu na Nyasaye wetera se chimanje chingondi ne chiri lakini no chire koba eri yekene use ngondi yekene akoba tenga bona igo yomorochire roiga oyo menu chikumurwali eri liko likira nikyanjirete Yesu kusale kwa ataruri ekagara mambia yali koba Friday Yesu akaenda somo musaraba kutubwata na ise utara mayinga amayinga ali makoro kwa bagetemerango ya Misiri koronga abana ba Misiri wana mayinga ya maye tokora Yesu Kristo muna mayinga maya igagocha kasi watu ngaki mo Kristo kuna mainga Kristo Yesu ekingwase ya Yesu Kristo ikabona ke enda takole kana se mwanya batonga amainga era roiga ya usibyo ndebwenspi umwegenire atoko sabasa mainga Kristo ya sengenjo musaraba wetera se musaraba Kristo Yesu nane twabwata nguna ise na kera to wikaransa na kosoko kera ogokwa nokoroka kwaya noko nyorobo bwiba Kristo Yesu makweli achire lakini wetera makweli aiga nendo toro kiruko bwa so litukulire na sana sama tukatoto talire tukolia yali ogokwa tali biranya biri agetu tali okora kali aturagereti lakini no gotoronga ki na bwira makweli litukolia kobo na lire ngenjo sana so kwaye wakubiranya kwaye kobekwere byali bya magwa ko buri musaraba byali byengenjo eka na bara kutaboka ndo mwegena lakini wetera so tobuka kwaye kuru asaba kule twa mwegenire twenspi nando tubata nese mbia mona sana Bishop utatiga nene kero tukurira asi chidini chiri tubwatera ukurira no nyense ya Kenya orogongoro wa gusi njonsi chiko chengera chinga kechiga umanyete nona sabantu bali bakumupira geti
mbara bagotogia mbara jokuri batai gotogia lakini asa njere ya mombaga ni mpira so mbara bagotembea iko kwa tukelio lakini kwa njia moja ama nyingine wanasherekea aijarisi njere kibago sherekea lakini kilo monto ikanisa jire gusimnanka to komanyake anga Jones ngo sherekea jire ogo kwa Kristo nituko konya bange bagokana ndiri batai rituko ya December nga mbege nityo kubiro kwa Kristo Yesu nga tarashina dai bolitu lakini ase engaki ya Pasaka no ndebwe nsinga tabara nga maana Yesu najete akakwasa njeito no nyendero ko na bantu mbali bago tarase para no musaraba mbali bago ni chikasa bamenyororo mbali bago ni bitundu bachiko beroro oserekea so nga kiro monto oserekeale tukilia Pasaka lakini ase njira eya musende tukuriye Good Friday titukirigare Juma ekero akobambwa umusaraba nki kiarenge usenki kiirete egesusuro kirigyo nsi arikonyora ogo chandwa kuri no gwaki bona sama tukaiga inki gekogera to ugande tyo koinyora ogo susuro kwae thank you ama tukaitire ekero ase serikali yarengeo na malika yarengeo nganonde bwensio kori gokoroko mochokonene igakabikuru aso umusaraba orusuguchianga abantu bamasekerera muna bono gusingo yukale timete na kenanga ekero moro yago tokire yaga unjuka niwe chiro kwa nakero monto marora bamusichianga bamuragererisa kaine ngo no yuragereiri na Yesu na imugetie marageri yayo aso musaraba akarusuchianga chiaye akabekwa aso musaraba lakini tawate mama chano tawate mama because igakorto manyana mama kino tawate mama biro watanga akakoro manyene ibe utaringo manyene ibe so Kristo utaringo manyene ibe igakorto manyene ibe asengencho ito eline birito bwato kore wensi pio kora mwito ko kore tukitirianda wa kweto musaraba kuri bare ko musaraba gali akakwimukira indato sore kuri aseme cyane lyo spe to basibole so Yesu Kristo nigajete koba abasibole nando ando tokole koba abasibole kweterase musaraba boli entonkero ko ranga muganoro kora kwanwa but I think maybe Mombasa omo ekeremelie gweta mugako ya muganya gukore gasiaya karemeli ngo gwekera se gwetera se daraja yata tukomyoka konye drive yole se pilot I don't know ibagumoroka egera mata ita se daraja nera abo ase kogera echiko gusarika so na ngino mwana but egera komyoka ro mwana nera komyoka rumayaga na tukumubwati asenjereria akaranga ngo tiberero mwana otinga konya abantu bali so akamya konya abantu bali lakini mwana akwana toki agakwa so Yesu Kristo nikajete asengenjo etata konya ntu atena kwa niaba yetu akumusaraba elinda tusubore tutwensi so Yesu Kristo ajete tusubora sumusaraba na tuwalenga banye baba nena so igajete kulia ebibito ama machaito bibiri atangaki agacha akabugolia obo bwito bwensipi ochaneka bwito kodera bwito inde tobe moyo ntuwalenga tokwa moyo lakini asengenjo inyasaka mutuma bakimala atangaki na kinyasanya njetense weka kamoto mwana yo maima eline monte ni wenzora amugene ntasira kulende abeno bakanakale ntuwalinge tokwa moyo ikabona kiara gatuwalinga abantu toragereri twalense yokorageriwa twalinse yokoramo lakini agachara manyene toba moyo naenda kamukiboro bwite mechano yetu so akaba mona abayibi ngenjwe ngaki wa krisa abanyabe bonsipi lakini akateba na wana baso mnyabyo ngo sumusaraba manaki lero yani ngo nyoli paradiso nakwe ngenjwe nga katuranga mebito na wana sumusaraba Yesu Kristo nalengo tosubora nakatobo bugima bwakanakale so igo Yesu no atabwata ibe igajito ko bunye ibasi nje ngabagali yabuko yeah nandi bado na babwata mama bona liswali yakero monta ko sirigusi mati Yesu Kristo yakora tumna ngondi yake mwanzo guzekero monta ale ko gosa engondi yakora engondi ni bwate ibe kero nyanya lakini yanye yabi kwinga bona engondi ayire ibe byonse pi endo muntu mwaga no mungene bayigwana igaya kwa sengenjo iro bebwabo ko macha kwabo engondi yasibwa baka mato bintu bera baba bali kunyisibera ende yatugutujuro sari magenda yana ne byonse mbai kumanyanga ngo chikonyera egere nge family yegwena Yesu Kristo nabaje takabana ngondi eli yangiru ekobe ko beke mwanzo endo muntu yoyo ko mo Kristo ko mwana aya moyo lakini ngondi ekwe etori abange Reverend Winnie ekero tukurigereria asa matukubuna aya abonoiga etokenga Yesu Kristo nare chinga kichiga nogania nainde nga onde naroraga ninga kera kure abe kwaso bwena buna muntu onde bwensi buna munyabe bonde bwensi ingi kyara kogera Yesu Kristo ari kube kwaso bwena nande akabekero bakarigena okay Yesu Kristo iga achete asomubeka no mwanya bantu no nyore ngo mwana Nyasaye iga achete asomubeka no mwanya bantu iga akorete iga amenyete buna mwanya bantu ekara osoma samariko okanyora na bono isa gosoma gitabu kia Isaia 52 na 53 ngukwana 52 karogo chakere 13
alafu ogenda na 53 osome orara tumbo kake ang'e gionsi ngokwana kigakara omonto ore gocha buna are gocha oyore Yesu Kristo gachete abe muna mwanya bantu, ndio maana alizaliwa kama mwanadamu. Ekera iboro tubuna mwanya bantu njaba netubo alafu igagocha ibuna amenye buna mwanya bantu bakomenya onye nendagera agashana mwanya bantu onye nenga kie yobokendu akabaso bokendu na mwanya bantu akabeka cyanga buna mwanya bantu agatara buna mwanya bantu akaba mwanya bantu akakora umwanya bantu licha orengo mwana onyasaye akamenya buna mwanya bantu nakikiagera otia kigwa asenyencho ya mwanya bantu, yani akagundua kumbe kuna udhaifu. Unaelewa sasa? Akamanyanga muna mwanya bantu ale kumbe udhaifu hii iko ekiaro isikorigerere kerori yako anda Getsamani bono ikire nsinyo omanyira nga maene murubiri uri okarreki oikire lakini akarigerere buno uri gochikoba mokongo. I think there is a time umuntu wake bije bunigende ke gochikoba neba ne nyangi gochikoba ngwako kiuse nyangi gochakoba neba namangana mabena kiusa gochakoba. Unaelewa sasa? Bora nera gake bije iri kamusinya ekagera agatsaidinga Nyasaye tare wanjange tiri gakombeke akora nchirende yonsi mwanya bantu atore kira kitimbasa gwetera mangana aya lakini akanyoranga goikare gwetere kiagara gako no gusaba Nyasaye tanyora tejibu ngango itinde gakombe ekyo iganyora tenga the answer is goikae terase ase safari eyo. So it was so painful asare lakini naye alikubali ya kwamba tuokoke sisi. Ndio maana aliuliwa kimadharau kwa ajili yetu. Lakini kuzikwa lazima angezikwa pia aende kaburini. Ndio maana kufufuka wewe ukafufuka. Utatinde kiri. Unaelewa sasa? Agakwa agatindekwa. Ya ndi nabonta akwana yange ujusikia trambori ya yura kirende ekera kwa tinde kwa that is why gocha kuboka because yanga goikakwe atinde kwa after 3 days yakareki aboke. Unaelewa sasa? So ayon sinari kirenga goikara gokaraka neri rikori ara gokaraki yare goikerana nonye baro chokana ngantori kumutinde kanjare gochakoba ekiagera riko gari yare goikerana. Unaelewa sasa? Na anda tu washwa ngana onya bantu bate batengana barabuke bade paka bari abaskari mbegene tengana barabuke nona bagavana bali nakibada batenga beko monta beka abaskari barende naria bakabekero kasukume ruligena akabekero ruligena naria tanyare go otuoma wana so gotinde kukuga tinde twasenge nabo yago yarikire. Na Bishop nekero tukurigereria ogo tinde kukoiga enjire yega yokorendo ogoso gutwara okwege na koringa ki kero kena muntu na bara boko tatiga bono tiga tubeka barindi ande tubekeri generiga nga naria tatsko nyara gokaraki koska kurwaro ni mbiche kigokoreta samutka ntimantara ere sabe chando chabo ntete kwa na maya kese levendere sa ke ntete komenta Yesu Kristo kera jete taruta se culture y'abayahudi na tigareto nako goteba no ingusiga igamna ntone tenga ichuma botamba bantonko ni wana on Tuesday na sobonki alengeo na inde sabato nja sikire mono bagateba teko ba sabato isire ko banga sakuna mbiriko bajirange murusie na nyo yatarakwa mokarere gasibwanga gwe abetulitimo bwanga buno namagoro aruzo musaraba egena bat yani sabato manyora basikite sabato kubwa Yesu Kristo. Okay? Akarusu musaraba tinde kwe sabato taracha kyage mutana takere gutumuka na biro wandenga Yesu Kristo kulia gukwa ta kwetenga bosaiga kaganda igakite baka kuzimu naenda gachikorandi nakina matenga tindi kwa akaura satani kebongo so namalika watanga ekero ngwa buli nginga kyatinde yetu chiro munchi alengeo kumatenga mbere ya karu Yudasi akomorwa kibasiri chia tukutetu nchia kolete as. Okay? Yesu najita tumikwa seoromo kiara negesa ukiaba gutine mwana wangu nyatora bagusi to tuni monto chinse abakongo batende ko monto bamwikaranse mbera tesemba bwatana rwe culture yabo umuntu ari kubekwa kera ngoje bali bamorora obekuliro moime batarigena bamututene ke Yahudi so andasi okarara dukolia Sunday bakwana mambe kumwaka makuta so meaning ya kwamba ari kutende kujinse tonya kwa soko enda mbera oje kwa kumonto makuta tiri kujinse so bali kugalige negere yaba raisi ase family chiabo ngocha kumwaka makuta ali ase boina andasi kwa konyaranga bagitomo so okolendo kwa Kristo Yesu ngo batenga nchena sana abalendi ababasigari babutuko eko Yesu yotali yo kawaida yeto yuma twa Yesu tali yo kawaida kila lituko abantu bali kumubwati nari yorotanga senga nimboke kurwa saba kule
so bayudi mbegenete bakwani no abafata abo tokora bakwani aba pastor mbegenete bechinga kecho matu muntu ngo tungana lingo rusuwara na barugi baye batungaine mamenga ngana abogete so tetu beka bali bamulende ngi bagumulendera taibwa tali bagumulenda nganga chokobokale tumulende taibwa tungaine nga ngana abogete akagenda ya andasi basikali bali ngwana nabo in fact abantu batani kora yeso bokire na basikali igo masikali otegerete bande kora yeso manu wetani ntu kiana muntu mutani kora yeso kabokire so nakiba bekire tubamulende ngata aboka kiawe wakoboka nangi baje bataya bantu lende ntubwatekera Mary Magdalene agochana umusubati ore nyina James bagocha kumwaka amaftari tuko bono lya gatatu bakanyora ngari gena riri risukiri abasikari abangake bamenyete kurendete bakoroboti abasikari mayete mbatamete nabagona kumetenga abasikari kero Kristo Yesu akuboke mambia naroganye toyomo okay mbaro kete bakari bakasa kubana ngi uri mwata to bokire mbere malikata ngi pakabisa tibate monta kiri monta banyanta sirike nali no maraika otimuge tororo okay mariko otimuge tari wengo mukuri bonta yoga bokiro chire so lakini abasikari mbatamete pachikobesa mangana kitabu sikana malikata ngi tajete kobesikana ni in fact no lembo no onyoro tote benga ruta je gusika igata monta kwa nasali nyena kwa maroroka tanki ruto no gusiba nyako mangaina so bakote bimonta enjire kaganda baka kamaikana asa bantu ngaye amaino limwata yate nabokire Reverend ekiro tukurigereria engi yakwera basubati bimugete amafuta pachiko mwaka ai uno musubati gosekera kendo moiburi aja kiyoko kenda koronga omwana nale o kero kendo tindikire moko kenda korora kumwaka amafuta obuye buko gendera kurigereria omuntu okure mpro okay obuya mboyo buko gendera kurigereria omuntu okure lakini ase aba Yahudi aba osase aba Israeli aba mbabwate for some days lakini okay igoro ya Yesu Kristo wakwa mafuta it was written also that is why akara bako na kugenda kumwaka maguta mbabwate okwegenda na tabasa kuboka ka gutioka so chirasa ro atioka teriri gakwa Yesu akara tona to kumuranga yabo ko yotiokire lakini akara korigere chinga kichire sachete sobora sarenga kende amafuta nara kunure twechuaga akwa gata maguta inaenda gachwe ache wakwa kara koreki ekera kure so amaguta ari nare ngororo bona kereri bako no kumwaka maguta ebako no kumwaka maguta tabasa koraki tabasa gutioka inikezo yuko boka taboka ka gutioka na era sasa ikiara baswati ama tabaswati usually bama te kukipwa mangana that is why bariko no kuboka babogete mambe Jumapili bakanda kumwaka maguta usimambe chuniri tukoria gatatu bagakumwaka mafuta bagwika bakonyoranga obokire nande nkoira na maega akere swari ndire kwa bori na ingia basikari batakartaki otamutangire tatabuka osigari kero barendete ninki batare bomete chinga kicho mbabwate ya buno onye na mutuka boniga babwake siminga kiyo ni mwanzo tumeze tutakorenda obokire bono mbachiti gwakiri ogina ki oyo twatete korenda obokire marika tena kero babogete kero yesabogete ilikuwa kishindo kikubwa ense yatitirete abasikari bagakanza marika ngabakaboka ke bakwete bakaba conscious so mbare kunyara gukwana mangana ya ngobokire otherwise gutama kwa boko rusari ni kujioko ikiaroka no tari keritu akagerete patirende bagaiki report buno minta ko ana bishoguna bagateba nga obokira tari story yare kareki ai kwara isi kareki obokire so that is it nga abaskari baria mbare kunyara gwaka kerere guswake ujumbe ikiera hawangejiweza abasubati aba bachire ba Mary Magdalene bachire bono kote yabantonga twachire komorora lakini tayo obokire bantu mbege asiki abantu sana abantu mbege nete ekiara kongo kingeringa paka Yesu umeira abasubati aba obatabiringa genda motebi aboro kibanda tumera na Galili ngara kinyo maete ngabagenda Galili bayo ikororo abande bagatunga mu bakamusazi bangana ndasaboro kubaya abande mbegene naelewa so okwegera no gotegera nabo korase mwanya bantu mwanya bantu yana bakendo kero nyekera bakirega mbaro batanda kwanja kwegena so those things are there
Bishop, Yes. ngano nyene kiro aboroki wambare barengi ase para bakogenda Damascus. Emmaus. Ba igatoka nga Yesu ochire okuba bwatise okuba ugotara na barabo. Bakonya ukwana nchira kogenda lakini tibamanyite ngane. Ya, maite Yesu garingi muna twateba nabwato banyasa no mwanya bantu. Ngakina ko banyasa umugeno nasi musaraba igoro naro kiti umwanya bantu bwaye kera kolera. No indi yakolera kasaman naro kiti umwanya bantu. Kera mwana kwale kwanja kombe kenegoro. Kengete. Kitaki anja kerwo. Lakini asinje kwanjire nje nanjire bakakalera mayinga mbere ya biblia watanga agatere bikalibia mayinga na maji. So nale musaraba gakolera boigo na mano kero korra mali na mani bako genda ali na 11 teteba mininga kine mali ya mumerete asa marikande akata kumukona nte mungu tonkuna tindeka astata engenje nanga kwa na kanite ko na mesa ama yako soko maikana eli last na ningi gora lenge mesende yo kumekana se mwanya bantu antasi we bako na mambe kumwaka makuta baruba kera baje kumwaka makuta bamaze ngote kuboka in fact erison ya lenga ki kero monta ari kokwa igale ko makuta yoko mutenga ko rwase mwanya bantu wana wachire makuta nale ngo abantu bali wakwa bakubule in fact na Yesu Kristo ali wakwa Matakatifu. bona wachire toralere bia kero sama story ya bayalnga makuta na yoko mwakiro kwa elinga bana wachire baba usitata bona toralere bia lakini abaje kumama ngaki oyo tegwa kuna makuta ya bakule obwira makweli na ikagera tigande beruge ngake bacha tamaikana no nyamara batanga mabwato ojire bana Emmaus bakamubwata na this about some days baada ya siku 8 naliba kwenda Emmaus akomera abagaka bandi babere bakabanga mangana naliweta abera muntu naro kwa wewe bokire so bagamba nera gakora akababolinga muntu kyo nera gakora mu kwanera ya tatinde mangana higa lakini kera baswa nyomba asabara kwa genda biblia watanga akasimena no mugati nilia boturana no mugati oria nalia masaba kwa ngana heroyo akasira ko rwasibara akagenda nalina ndarweza chikomerera akina Thomas wengi mateko twaro kuigena so nyuma yo mugati nali bakaswa ko mora and that's why tubwate mesa manene eke tuabule no mugati oli abantu bakora nyasa na ndeta bauti so that's why tokare pasaka botambe totole mesa manene nane abantu basa kwigurwa maiso na kumanya and that's why yosa kale mesa ka okwa na nyuma ka bogiri nyuma tara kwa no ndo bensa tara no monto ndo benspi nenda kale emesa sasa wakarte mesa ka botolo mugati abatanga kai kiroba zatanga na ero tata oyo na ero kumbesa no tolo na bani njira kiare konyo minyora kiro kende yarenge tofauti ko si yare koreta okorora kuri bono omate barabwe megati yabo yichabati cyari ariko bayeso ariko bagusiga toka twara umusaburari okay ariko mu gusina ngoli batwara komwa because endagera bari ko limona yari alinga chabati cyabo ni cyakora kumne megati nari bakora kumne megati chabati cyabo so nagira kubunana asaka go saba kubunana nari bago tambwa ngo Yesu mini sa kwamba kuna egento kiri yakora kanete yake muika bakayigolirwa amaso bakamanya kiyawe yari kwa kana kiana malikare wikirana wini enjire yega yo kominyoro mugati gwikira matukaiga ningiye gokonya mu Kristo okay one Yesu gakarago korana naboro kibubaye ako batebinga mokora iga butambe asoko nginyura so one no kugendera kuinyura amateso gusogo chandwa useme chando ya Yesu Kristo that is in number 1 yo kominyoro mugati na ende katogendete igoro yo kominyoro mugati no kugendera inaitwa kushiriki no yani ngano kushiriki mateso ya Yesu Kristo 1 ina ile sababu toko share emesa yo manene nento kende ya kabere ego torenta amo tojuana as a church aka toko tunapoumega ule mkate unatuleta pamoja ya kwamba sasa sisi tunaumega mwili wa Kristo we believe that yotokoria omuberongo o Kristo that is why ekogendera gutubwata ni mono amo na Kristo ara sasa nenje ndogendera kubwatana na Kristo yeah mbiya mono kigima ndo chinga tutaragenda ase omutimoko muranyara gukonera amatuka atatu tugutaka naye wini ekero tukurigireria amatuka ya gatatu ninki kiagerete nga wikara kurara amatuka atatu nande tukurigireria utatu egose namba ya isato netumugete mono sana ase bukunga chinga kichinyingi namba 3 nere mentioned okay amatuka ya atatu
One, Ekarawata number 3 never mentioned. Totonye mentioned directing her is God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ni asaya tata asaya mwana no muikomo chenu. Lakini naeretwa kumenya koirana ntagete kufuatira ringana rinata ngana turamburia uyo mindo nakwa nanda tukogotenga Yesu tati mugete asembera. Yesu he was in a mission still. Egasi arenge. Ndaje mugeta akagenda the first day eriakwa, the second day nigachiete kurandiria abakwete akachiko barandirio gotoreka pale kuzimu. That is the time aumanete na shetani akamura ekibungo kia makweri kaboka akogenda. That is the key achiete na ratanga bono na irwo kobwa igora monense ekera korete litukuria gatatu akaboka. Unaelewa? So he was at mirimo baada arenge lakini tarenga abona stu akamona kitu arakomona. Yeah, it was now spiritual because kuzimu tare kogenda tagoturumuka na magoro igaike gochoro. So it was now spiritual. So najachiete najaumenete akarwane segi na birecha akamure kifungu kema gatutarekera Mateke sina nyokoli ngo nyorana. Bishop. So basi wakamonto akamure kifungu kama kweli. That is why yesterday narenga se Amarandia nilipokuwa nafunza nilisikia usikana nako ndinanya hata chinguru chinya so bugima bwanenga ama kweli tabwati uko bwaso mwana onyasaye ikiegera marika kariko tebanga ekere kia kauru chinguru chia makweri na bwato ko bwakwa abantu kogenda asari muna kawaida lakini koruri tukeje akaurwa shetani akauru chinguru chia makweri Yesu akamuri kifungo kiri ariko igorera makweri abantu bana kogenda buna atagete bono igabande bonse bamwanjire Kristo tibari gokwa. We don't die otogutimuka ekero bono bona kero nkorwa senseye igonko rest tindi gukwa ikero muntu uri gukugara gukwenda semechanda ya kare na kare lakini bona kero Kristo achita akabuwa makweri na kikiera kabo kana chinguru cyoko buwa konene yagera umunyagotebanga ugo igoro nense yabekiruso yoko buwa kwaye gato kurandiringa ne usato kurandiringa ne twanchire Kristo abere muntu uri bugima bweito bono ntu etoka babana banyasaye naende ka tukurwa sense yega bono ntori gukwa muna abantu batabwatie gosemeria igo nkorwa sense ye ayoko batanga umusomba getorarire gose fulani akoreki orarire yani ni kupumzika sasa. Lakini rende Yesu Kristo natabetenga onsi yairire araria yare kwera ari ariko toira gochiari one ntumuna mwanya bantu otwarenga abasari automatic because ngo gora yubunga tabakarenga muntu ndibanzo iwere no mukungu ni mwenye dhambi na yonengo kwa nakare na Daudi ngwa na Saburi. So riri twasareti ari mugondo Edeni gocha twagendera takomenyera ebibe mwanadamu akaishi kwa dhambi mwanadamu akaba oy muntu tagwenereti asobosibwanya size kuzote. That is why Nyasaye kumina kibona mwenye wantara akonyeke akamwanga mwenye wantu igara akonyeke ekerara nyore ugotoreka. Naelewa sasa ona gikia erete ebibe ukoragererigwa emechanderi yonsi pi tware konyora una mwanya wantu twamenyera twana kwangaika agateba onse akoreki aerire na kira aragotebera iga nga morentere eyego chandete emechande yonsi obwate rentere Yesu adanga ntanko bogoriri mesigo yawe yonsi ayaka bomwepesi bogoriri korogotoriana ri ororo. Unaelewa sasa mbe mona sana bishop ekra otokwira na sore agature ko muto agateba ngonsi airire koro kiagereki ya twate balitanga yekero Yesu Kristo ajete kule msalabani aliandamana vitu vingi ajete nde vingi msalaba igoro twate ba makweli ya mwanya bantu wote woito mechanda ya mwanya bantu amare tu alagerere tu twalingensi ya barogi twalingensi ya baibi twalingensi mechande menge agateba ons bona aelire. So alimaliza kila kitu kule msalabani. So bwana mangana alikira montaka aka asira tukira sobotumani wa kama ngena wako magena akatusubira kuruase ebinte binge. So kwa mira mangana onse alire
nugo chaka bugimo boyina ndasi Yesu Kristo alionsi alinge bale koligeria kiyahudi alisi bale koligeria gore chikali chabo akanya kore bingonsi bonsi akati abantu byalire akabeka ngwansa kama yoka egia ekitogosera kyali tukoli alero usema tukaya tubwata tatu konga itugoli alero usema tukaya tubwata kuri muisonde otosereke okobwa kwa makweli ke Kristo najitaka to kwere musaraba igora akaironsi bya mainga ali chingoli chakanyanyiro nganyanyira ngondi oyo nabete balimo nyanyiro ngondi na to manete nyanyiro ngondi na bari mamu dale tu ko binte binge byonsipi agachaka bikora leto tokata witira mainga iso Kristo yomorwire wena aya muaita numugako tali ngondi tokale tabona iga amasaba Kristo mainga Kristo bikabona iga igara malere kutwa kubekera magoko mamioko gwena kwabuya nyamwaberana talinga nande ndamara ye ngondi mobeke rubiko tibeni mwaberu bana menga Kristo igaisene kosiye bantu nakwabera abantu nekero tukuriye aba Kristo bado abantu unkosonsora na bare asengenjo kori bimwanzo abatara egekoro okoigwa nga akosenga abantu ekero ikena kekiabeire murigeria ngokerega murigeria ngondi murigeria usene mboli ngabagende gusonsorana inibagite batara inibagite gantenga mbaro ba moigwete Yesu na nateba pamoigwete lakini abali me Yesu mbali kuri ngondi nogere monta kuri gusigaiga mbali geri ageita embolio kuri mi umolero asibenye mako yale ngomol na mbate ko imolero cinjira bagari geri cindagere nabi Yesu Kristo ajito kokora igo ikamano monto koro sibi ngwanze byo tege ntenga Yesu Kristo najita kabeke ngwanze kyo moiso igo bana kalma mincha yobo Kristo kero mo Kristo no kubati chimbaratero cha Yesu Kristo ne kiato kwirita su musaraba na kotebi ngwanzo byonse na kokora Kristo Yesu amaingaye ekimwasokia kobege itu twins sia embia mono igoro oyo kubuka kwa ena boiko abasubati kogenda koena na ujumbe nga Yesu bogire abasubati mbale ko rio giri abonde ale kwigukana chinga kijo nga wikira lero igana ande bado nga ne yuneraro ebintu mbiroro oranyara nga abasubati usabanyaro kabraiche bakwane batebanga yaya turkwigena abasubati bakogende go confirm go sena ndo tomo monto munga ende go confirm igoro chinga ebibilia asenare na ndo koranga yeye yabe to musubati nsake taribu kwibwate mechando ekali yaba Yahudi nero yabwate mechando kero mukungu takabaliru none kero Kristo Yesu abantu bakora buchiri bwisano tali bango balire abasaja babalire abana bakungu bariko barwa kera mbaisaini okay no nyangusire roiga batara mwene Kristo Yesu none gatoka na matanga nakyo ko bangena karubirogo mwikaransense agera baga baje baikaranse biro aragires abantu banga nabangina bakora jagera bangina bakora bona baengeru bamagoje minisi wonga injira yabolire bamoja baga aragires onse abangina bantu baragires onse so nanomungina no muntu osomete bakolere ngaki mumaga na utere bosibwana omwekerogo yani omwekerogo njete ngaranse bwalere Yesu ikaransanse so mentality eli bado terarwanga no tole asubosi banya sai otore tolengaine so ekali njale ngaba kungu mbanjire kwikaransa saba kaka kwikaransa nonya na matuka manke kero mugaka kwa kaiwe ndagera gusi nesiko ya gusi mongina kwa kubekera marunze kwa leo mugake gento lakini eso kiso chenjire byonspi okole kobega ntakamo nonya tobere ntakamo bado omosacha no mutube nyomba omogumune bikotibia nase moyo korandia kwa nga abasubati asenga kichine bali kwanjiro basoe ase alitari korandia aseki itidini njira rati ukana basubati mbona ndikotere na korandia manyanga nekina kero kyo nkigero chikyare tero muchando usukubagikana uko no gwaki na tebega nga nonya se bibilia chinga kinchirororo kero tukuri kuruba vesta enka kinero koranga omo kosekero gosoma okoranga omo subati na renge na bekire tofauti njira gete asama anene mona samangana buna yoborai na boigo imeye kanisa amangana yobo Kristo lakini ko raba besta ekero ntu bata bani ma besta ngai baka bani rekuru ngai bari ko bana ko because marani ko tenna soko bana santu bakurigerete wika bantu bari wocha oba banere oko banokorande oko banokwana mangana nyasaye so nenchelia singe nje college linga mokungu tawendete namba amanyete ngo mokungu aseke sokia ba Yahudi osaba Lawi mokungu onde bwensi asenge ncha matukaya oiba ndali mocha ikagatenguru angasi 18 oba kando tako naona ntu ikaransinyo kale kabireyo ntu ikansanera because hata mimi yongo ngaro unachisi tachenege so anga matuku manana mukuteko enda asajeno so ikabe mosigo abasubati yakwenda asa ina singe njema tuka mange abo gateme cyane ukonyoro umwana bado sibirenge mwana umeseke seme mesita mwana umura mesita tusibire so musubati tabwa taliba galio korande lakini matuka lero
okobeka mwana magongo watanga Yesu nomuya ase ngenjo Yesu nikajete kuturusia yimese bese bebyansi twatanga onsi yarire mugungurera ngora ndiale no chidini chara kokana rero iga basubati bansire kwa Yesu Kristo ndio mwanda korande na kera gote na mataba oka esinagogi osena sengenja na kera kwa ne chiro nga Yesu nomuto ndio ndio mwanda korande mwanda korande ngakiende ons andons so kera tanga mugungu korande kanisa yetu lakini ngoterale bado ngorale korande iko ngasi to we pinga naende kera ngaki ngantu kanisa yetu bakungari korande lakini Mungu asoe kwa yoterale bado ngaki onjoka okuno korande. Yes. Reverend aiga sengana ya basubati wona yora tokonye ikegera urotinga nero nekero tukuri nga Yesu chire kanisa mutigaire kanisa ime atileta saba gakabe kanisa abangina mbalinge kanisa okay abagaka okay ekero to tebanga akatigare kanisa ime ni baada yo muyiguri mbura babu atoherire so no en kanisa ende yonsi no nyendero iga there is a time abantu bagosoka kwanyana nga some leaders batigaire maega gusuluhisha mambo fulani so no nyine ngakieria ekere basokire batigira bagake kanisa na nenda getako goteri tangani ngari ngakieria abakwani bamenyete kanisa ime abakwani abantu maro bare gokorera abakwani bare kurukwanga abalawi no some people kurwa se nyumba ya lawi, that's what I mean lakini barenga abakoreri bagokorera abakurende bari bagokorera abafada abandata bosaba abakwani aba bakakorera abakwani aba no bare kobera ase kanisa so kanisa njare gutigara bosabuna yato gusike mirango twagenda twaje goche round ende kanisa ririgo yarenge ever open ngira ne maye gake nkwanya ratanga tesa time Jesus yagaje tigwa gapiti abantu kuri kanisa imeno mukarichi agamone kwende na nebintu byarenge koni wono nasinge njonga ekanisa iko yarenge oseti sinagogi bare koranga kiri yarenge chinga kichonsi open no nyine bimwe bintu biri byare koni kwari kanisa yare gosieko byare koni kuna ki oyo ndinajeta akora ke bibyaye bubisi ibage familia ane gocha kona kumanyanga na karate bubisi ando goraka ngondi gosana kambori gari ando gojari otabi mukwani ngaki mate bya bachite igana iga na nsonsore uruke ngwansekyo so no abakwari bakabaire kanisa so nabagaka bari leaders of the church na barabu no kwara konyara bakarataki bari ano abacha kumbena na Yesu uno kubatiuni na maswali yeah mbuya mona sana ndo chinga kichiga na botokora agenda ase omutima komoke egira no chinga omusori bwege susu no are ime ye omoroberio nalo Empire Frederick Ogembo kurwa Nakuru na ndendo cha Frederick Ogembo akuburinga mbuya nga okay akuburinga mbolerie bishop mbuya ko nyunyunta omobweka no Yesu na wigo mubasi mondo musubati omonene no alime yo morobe na James akemta goteba kurwa pipeline ndo chenga reverend mbuyo iranerie ryo tutaragenda ase mutimo komokenga ekero omubweka no Yesu timanyanga Ogembo omubweka no community no ibo musaraba lakini iki minute mbuya kunyunta musaraba yes kunyunta musaraba musaraba Yesu usenga omubweka no Yesu na bakobolia igo yeah okay omate ni bintanto bako na gukora tu lakini ndeli sense na tebe tonsi yaherire naelewa ekara tebe tonsi yaherire bintu byagakorunga togokora iga twamenye kubweka ni guchiga togokora twamenye kubweka ni guchiga lakini ibyo simbya karataki mbya herete bono iga amarika akari gukwana naki abasasi mibekene ebagwana taba musasi metata asekene na asumuika unaelewa sasa ukutumia only the word of God ebinde roje bikona gutume kusai erabono kiyoka kwana yoko nyunta na binde mbiro they are not supposed to be done ekero korigereria gitabu kia Yohana inye osome 23 bakebere na inye iga karego tebana nga abasasi nga chinga ensa neche nabono yaikire ekera abasasi eriye kreisa omera no mukungu ori asege gesima umusamaria ori Yesu ngomotebia karamo amaje ngona komutwist yare nga ya ndunduri osanga amaje na bayahudi na basamaria nduri gosanga lakini Yesu akamote nginsa yaikire nabono nere ekera abasasimi nginsa ngojere nabono nere ekera abasasimi bekene barasasimi tata sekene
na so moika umanya goteba nga abona botata korigiba musasime ekiagera Nyasaye no moika na abako musasima sekene neba wara musasima sekene na se omoika igobona ke tugona gukora ibintu ibinde we are not worshiping in truth. Wacha nikuambie abantu mabate kusasima ao lakini bona we are talking of omusasimi bwekene. Unasikia sasa amarikago tebanga abasasimi bekene abasasimi bekene bibije matanga abona butata korigia bamusasime nigo nga bakori igumba kayo no yara karako no musaraba no ndengo mena karekende. So bona the answer is abasasimi bekene mbagwenere tigo koraigo mbe amona kigima ukabade kene kwali komentera. No, I think kanisa njira ya chikomena yangebesa toiga iriswali utwende ko bali tangane ninjo ko mena no musaraba ke yesu tayo roro nande nako batari ko mena obo kire tayo no ale ko bangi kwala ko mena nali swali to ko boli nke masene kyo ko ruskuru asoko mena no musaraba boli na ninki okokonya so ine culture ye dini tutubwa tumenje ne dini ndese kyo kara lakini Kristo kali na pastor ya celebrant ko mena no musaraba tiriko wochenje ko rusibe ya jito turusibe na bako mena musaraba tiriko moroki so lakini tokere kiengenjo kali ngake Yesu manyora asike moika musasi maso moika na sekene lakini ase bibi korrekana na badala ndo manyoro kya da nawo kina tinda so musaraba ingila ndo kuri so musaraba monda da tini mwane tocho ngyo kara mwane kara ne mbiyabona sana turagenda se mutumoko ebinde tukwira na tokende kurigireria nararia ali tutigarete na mwana nekiro tokumurikira chinga kichiga che Pasaka gose Easter. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandege uzito somya bamuraba chikuya mandege. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your StarTimes decoder. Download the StarTimes On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Eskuria Advent Hope igutukatinsa mukiri ky'amaliba nigo ekurwa amasomo asibirengo gucakira yense yani playgroup wika grade 6 asiskure yani go babwate obukoreri ao nabono mbabwate obukoreri bwa boarding ngurwa bali obusombi yani transport system computer ko curriculum activities egati obukoreri bonde obonge nigo bagutukatsinsa mukiri kya amaliba chimita 200 korasi bara ya Kisi Kligoris asamange bakire esimigwe tarasa chinamba chiabo 0728906780 gose 0722135335 Advent Hope School chinsamu chiricha amaliba anaurabi kuburusobya bumano ayirira asaba leta kurukita kirumche etukera libageri kwakira abayibuli ngambia mono mwabere mo gotwa abana kuikira bona ingamo tokete kwenda sumutimoko na togo chake tamwigocha basabira abayibuli motoretera abana mabagati bari tona mbogara make chibese togo sabani chibese chinke chire pocket friendly we are CBC compliant na abari ganiri mwensi ase Advent Hope
eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorosya chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoroisya ebintu biria bikomenya segeka ngokwanira chirangi ekyo boigo chire chichi brand ao ekyo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabondo mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri lyabantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wekabunuragani gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi na boigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simbwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo asukumuleka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Inche no manyagitari irinike maubanye, omo director bwe nyagitari tukoroka HK International Medical Center irega yugo muchuito bosongo. Nainde ni gonta getoko bari gani mono sana no kubatebinga ni gotogo va services chiekerero tugotumia ubobwenia bwekerero e technology yo koligererio mugero omugima nainde twarigereria ngambi mo kibiri byaseru twaro mochanda twakwa mariogo na marioga yetu ni gotunya rusiti ase chinse chesko ao nande ni gare habo ayuto kurusi ase chinse buna bono kurustura marioga asense ya Hong Kong eyeri ni China na marioga ande ni goto kurusi asense ya Malaysia ayande nkurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California, Los Angeles, California in USA. Mario gande nale to kurusia somo cho India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa. Ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na ende nonya ni gokuru mwaka 2011. Twabere to kubweni abantu abange na ande ni gare habo tabu atieni side effect yara kolentere kiagera na ayemete. Igo karibu sana asenye gitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717617383. HK International Medical Center. Inchuo onyore obugwenia. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandegere uzito somya bamuraba chikuya mandegere. Mwancho muligire karibu sana na kirondo changa toikire kengase kia omwerio kigima kio muroberio iga bwetwani muroberio beiro motambe kigima litkuria Jumatatu ikiagira ya emiroberio menge ebekemeke iri ese omuroberio korende na kirondo tokendete na Bishop Omambia na boigo Reverend Winnie
niko tukendete gukwanira amang'ana Easter chinga kichiga cha Easter nga ekero asekero no gokonyora nga nigo gotumuka kwaswa a holiday utamanyeti nga naki esogukwe yige gochari tukeriga naki okorinyora gusama tukayaiga e weekend yiga ya Easter inki kebonete koba ekyengenjo na Reverend Winnie nekero tukurigereria egati ya mang'ana ali bono buno mu Kristo njira kiabonete kwibika ase weekend yiga tumanyete nga it's a holy weekend weekend yo guchingira okubuka kwa Kristo yendo mu Kristo so mwana wa Nyasaye oyo tori una mwana wa Kristo Yesu aranyara kwa chinga kicha Easter no kwa kulireria asobwagaye atokuruka so mu zonga meditation yani akogendera kulireria amang'anaya asobwagare arigereria ekero Yesu abambetwe matu nabantu ukora andabange nyumba bari lakini abantu abane konyora bayibona igana bakonywa maruya bari bagokora kisere kinde bintu lakini njugo sabakwana kwana ngasumugeni ngero naki itukira gusege pindi kema tukaya okwara kwakesa naki wona Yesu umene tana manganaya mbura manganaya ga umene tana ngasinga njugo mabwane unyara kwerigerera tabenga onye kende kero getigara totarache chikorwa otebenga ga kenge ngongera tinjenja ekiagera ya munyorata na manana asengincho yane ngone kebege tikata sobo mabwao una bana bantu abange special ya basubati ekarango kora monongo kora ande counseling na basubati nkonyana n'ingento getu cyande tabasubati mono n'ubururu ukukasirika nako gecha so ebintu bine byo konyara bire sobo mu nanda konyara koranga nekebe lakini uruche Yesu era tageje tonde pakeri una bamoita bamakorera mabe gotageje tionde era bado tange tionde nanda akare gokorra gotebanga tata babere ekiagara mbamanyeti ekibago kora sasa mbaliko geta yani nataka gota njona tasa bankumera la unkora kwa na baruma tasa tiko bakira raisi asaje bakoranga bano koranga chika kichinge bakoranga maramishi bangina ngona korete bara maramishi lakini ndi kwanyora ngumongino no kona koranda maramishi kuno kwambanere kwanyora ngime kwanyora maybe entongero ke como gyoko gecha lakini maybe atakumbuki ngayo kumanyira okonyora umuntu atanga ngakigete nankorete iga ngakigete umatranda nankorete gota magosoro fueke nando mate no tamanye kira barente nande kende ngankorete iria nande ndire bankorete barenge iga na ibintu byamanya kumenya subugi mabumuntu byagero bugi mabumuntu bwabo bobe usumuntu nanomenya utwara no na marwaire lakini Yesu Kristo era pakariba makorra yonsi pi pake karaba moita amarika manya gotebanga nanda atebanga tata babere ikera mama iti ekibagokora na intwane nakwandira baswatira kira bantu bonsi ngo gechugubare ne bana bagambi ne bana barandi na bishop gano bishop ora na bara gechu na reba ntiri ngo gechugutore ekine kinabe kire example ne bembinde mbire binge ebibembire bibinga wondata ngekera kitingo tiga maybe usana kike ko ndageria maybe usana kike ko yaramenyete iga lakini ndata ko tebinga oyo kweta sengenje yayo igo yarengo burrobo nene rero muna tosoma mariko yarengo burrobo nene rero igo korengera lyo tebenga gaki Nyasaye tigankonye ekebeke geko gerango nakobera na kerokyo nandi yesere gakorete byonsi tigantige gaki osabe Nyasaye nkonye ngoreki intige aseretaria Yesu Bishop enjera yokwebeka byachinka kibunejiga amatuko naro konyarara amatakatifu ne batari Pasika yoka okanyaranga amatuko naro raba Krista bange okanyaranga nali baweke yachinga kichokwengata nali bataketukumwira nero munguru enjera kibuno umuntu abonente komenya ose buno omu Kenya chinga kibuneji nambi bana selibuli ntata wote balitanga twarusire utamu wa Easter ose Pasaka matoka etere ose konyora mbwango iga wale ungachigali chabule ndo waje kusi osherekea Pasaka paka bande chipesi chamenda but tore bwango ngando baba suri ngakicho kwanyara abantu bakwenda sekete bachiko saba abantu bakutaleta wane bakokalituka lakini rero omuntu akwenda swimming omuntu agenda utikino mugaka no munganoe nalio mumure no mweseke batatu kumirana na ina iki disco chiko bekwa kwaraza nalio bantu nyinya sole indi bakitoka ra post na kiri akirete
iga ito turusikwa sibi mwaso kinya sore obotomani oboibi okonyokoenga omonda ng'ama mbi pasaka mbekereka akanyongo kakeiga tokorwa tonywe togokere pasaka yaani seleke omonda ng'aki twakana oboroki lakini tetokana korigia omoro yagokonya so yesu achete gotorusikwa ase ebing'ente ebiga eneri togotwanta konyora entege tanto togokora nkiache togokora gwete kwebori iga tokonyabera nche eye onyeri fa ucha santo bani naye ogoserete naye boigo babere igente gekere achete nokotubwata naise ninga kitwente kori gotoleka twense tonyora gotore mane mane nyasaye tuachete mamincha turi na sori twabere togotora kwa bamana into ekwera mainga igara tayari gotosibia egente kende tori obwanyire kera nyasaye anjete ense ninga tonyora kesu nyasaye nanjete ense iga netwancha abantu bandi ngitoko banja omonto nayo tari goikanga omokwani omonto nayo otatagete komwabera omonto nayo gotene gogweterete mogako ogwetete omong'ina okorete omosacho binto biragokorerete wanze komwabera mang'aki ase eng'encho ya kristo achete gotokora ase omosalaba akaimuka ebito chinakwabeire mate nara onse chindo gwatete korigia gasose ose gwatete kwano ose netibigete enene kenya ngima agakora rirube so bakagonkwanya komong'ina erogerete ndaka ng'ana achirare so matuka iga nayo kwabera omonto chinde riba kwanya sino bwali mukwale kogenda bunyegwale kogenda omonto ndaka uri bakoletere ose gabanya akwateri baga ukauru so ase ng'enche nengwenta kwaberana na mono muna gusiye itu nengwenta kwerigereria ose kenya itengima corruption erekera ase lakini izo kisa chitokora non corruption ekende yonspi atokora kwa ekini sa just bikiri ento ngakiega mukina nakabosi irero omonto kesi nanyitaka tumwabwaye na yo mwabwa ona kabisa kali obwata umwabwao kemadanga ki eba sambwata na ero mwabwana so bosi buli bwata bakika omonto nde ashirikia manaya egera omonto mate kerato medini tokoroge Islam ngotemere kolenda ko bantu ba Kristo otole enambia sana Kenya almost over 80% but lakini ntorokia ekerenge kenne kioko bana esokotoka no sokotandara mambi ga ketware gocha abantu batendete ngane pasaka ngokera so kiria chire gogekana na kitanda kogokera ngana ko gatanga to karma minja iyo tware gonya to change to nchureri mugaka bwangire mukai myake menge mongina na kwangete asinge njo kwa Kristo na kwabere umwaka nako tametenga chiko kombedo kamaganga menyorro lakini asinge njo kwa Kristo Yesu mugaka tikatwabere ntomenyamo so tayoro so wa matu bena nyasaye mbuya mono kigima no okwegena nkorororo igoro yo gusabira abantu bari batonyorire usemika aya batonyorire bishop iswaneli inje gusabira omonto yakore emika ya abantu bari ba ekero omonto akure Biblia watabe aerire okorire gase go bwekense ochira so gotumuka Biblia watanga ki engeri eli akorita sense iga ejereria meta sense iga otoro kolia bwata sense iga kome kolia meta sense ama kolia agara kolense ekero mondo liakwa kirindo kia yatenena igaje ne file yae go yasie kwa sense igonga njera tena ora ali file iga naende onyebe ko twara chingwa bano so ko musabiranga omurusi asaba akule omuira asobogima igo eso ko bana bato kusabira abantu igo kinatiga ko borongo kyo moiso igonga kinatiga yasingenjo ba kweto kotara basabere mbagende igoro kyara ajete yotoro kusabira abantu to nyagodra ndigo toro kasingenjo muntu kara kuntu musabere na nyasa namwe abere kara asembera lakini asingenjo iyo nyasa obekira makweli atwatananire obuya namabe kunyo muntu wakule asetabo kia mara ni kumira ekiande watanga kero muntu akule igako genda no gukora kwaya so njira teyo turachenche okora kwasengenje kero muntu ale mona lya witabana lya gukana so muntu yokule okoroga nakyo musabira anga mebya because to sabira muntu taranga maberu because kero muntu akobena kera converse akukwana na njire kwaberu so muntu okule oituru mo masajo ne nyomba mukabande nakyo musabira ndarwa akakweta ali nga beru bibi ndi yachi kubiatura ingyo kunyesabera because yajira soko tumoka kera baje kuboka bakomo kujya sekina kiri wakoleta kole moyo indwa kitu atukunyira bakule yaba bajeta soko tumoka kwabo yakora no Yesu Kristo kajire monte to kusabera saba kwetenga na sabera wa Musa na sabera nani hakuna kuombea watu wengine kwa sababu wakati kwa kifo chako ni kama ndio mashako yameisha hapo kile kinachobaki sasa ni kungoja hukumu kilikuwa kole ekera wakolera matemu wakolera na inoso kusurunganya saa konya madam mwaka matemu akolebia usengwa kata matemu kakora ekentonya nelijibu yao lakini rende ekero to kurigeria nga nto kunyura abari bakure to kurigeria no nyekoro imumenkoro
bagakantu abate baba musa baba eleja chinga kichiri nande nkwato rubale sana ase mumenya iko ngamba bwate osemba bwati bagari abene ase amatuka gatomenyete ngonyororo omonto goteba nga nyasaye o Yakobo yo Mungu wa Israeli iko nga njireri abantu bari batayo se chinga kichiga mbabwati kubwanjire ndio mwanya bantu bale moya amana into mwanya bantu nale moya amana into nako goteba nga nkwatura tole Kenyatta ebia kwarete biri maisha mali atu aroje lakini bila utamanyete Kenyatta ara amana into asema kwa ya kwarete Kibaki mnaru tanga pa Kibaki alifanya kazi nzuri akarosisi para lakini kiwa Nyasaye ntoma tuko na Nyasaye so Musa igasenera kolena to gwatore gasiria kwarete igabete kalegi ogocha kwa Kristo Yesu lakini wetani abo omwana gambi anona malaika no bilwa tanga baga bagambi so kiliyo gukora kule moyo nonya bakabalenga ba Musa babe Elijah nini ba Elisha bakote bikona lakini bilwa tanga abange bagambi na bara bagambi bali bakora kwa Nyasaye so gwatura kwa abantu baramana into no insokoro yao na ara mane familia nage mwana yabigene sokora bangi to gamba nabantu so no ara mwana inu lakini tali asero mwenyene asomo ikolio ya semina abantu bangi bende ngomo ikolio yo gukora kuri kwae akugutira nabantu lakini nyura nga kwa kwete no kora kwa unya kwa koleta makara maya bano mondo ko rusema marito ke yore ke murusire bakunga marito omonto yo tomo sabere ko arusu kwembera ya chiko ndegoro teko nyarekana so gento kiroro no go sabere familia ri atigere me no mareme no gwacho otherwise kutogoja matanga ndiko ndia sanje monto akwete otoko enda kona ndio monto ri moyo to mwenira na saruete wera niko ba marabono ndiko sabere marabono lakini ngio moiso nani sana kore kwa niko kubugia bantu bali babe moyo bagambigu no gokora kiro monto muna kwa karamanda muna choko gambigo iko ase gwa korete freso bya bere no go chakera so go ncenginya go sabera njitiri go change ya nyasa be goranja akwa bere kubwata kane gaswa kaletengia ito tabatu ko bwakwae mbia bono reverend wini igonga nto bwana ti ose aba kule mpabwatiri baga dio gusabirwa na muno nekero emika yabe kunya konyoro marika gote ase gitabu kia murandia eso soma ikomi sata bakaisano egote no kiande sata bakaisano egote banga kubwata natikoyo kati oyo kure no yore moyo emanya kweresa ngambuya ngani afadhali esesere moyo kuwa isimbe kwete yani ngenjende ngana no maarufu mutabwate kare moyo bune simba it's useless ekera kure afadhali oyo tigaire moyo muntu lyo munya kwano Nyasaye naki murande matanga ki ikiagero yore moyo nari no gosemerera lakini lyo kure tabwate goseme nchekera nkorikere likibinadamu osama ngana kiro na manya asane kibibira na makayanga oyo ure moyo na gwato gosemeria nga na bara chencho bugima bwaye lakini olyo chire tara karaki tabwati gosemeri konde na inde kwa manya konyara ase kitabu yukumanuka ko soma 13:14 ekoteba nga ngamba seneri abagutimuka ko abagukuru bono ekiera batimukire kurwa semberimo yabo namakora aba nakareki nabatunyanane nabo mwiko goteba monesa wako bako Yesu embuya mono kigima nekero Yesu bono akorire byonsi akogenda igoro goteba nga peace be with you nabatigiro more mbo inoro nora sawa abantu banyasaye abantu babwato murembe kiro kuriye ibintu bigokorekana no nyensense ya Kenya bone ko murembe noraro egento otari korrekana nasengencho abantu babeire blind abantu babeire batwarire baukoire nowadays muntu aiwanja kurandi buya akurandi amabe yani rero sikurigirira ibintu abantu bakobeke mitandao no nase mitandao mbako nyara kweresa buya bwao mono okonyo ngento banjite kohereza no bubu umuntu unaelewa sasa boneki abantu babeire blinded kurwa so mangana maya bayiguira amaisa abasama ngana amabe but in the real sense omorembe Kristo no morembe na indu na toko teba ngitori na mbere na Kenya otherwise tu wantu twara omorembe na ine njenta gataka teba nga Kenya ntubwa to morembe otherwise mu mai jinse kitabwa di morembe lakini omorembe yoke moikano raro marembo kimoika abachorre Yesu nagotinga marikongo tebari ngabasasimi bekene mbaro igona ndebo namanya kurigerire kuchumwino na batamenta samariko ngabasasimi feki mbakara taki mbaro
bono omosasimio nyasaye bwekene igo omanyete buya kabisa ng'a mwenye banto tayora ako omorembe o Yesu okoreta ki obwate aye kore na Yesu igo obwate omorembe ikiagera bono mato okwerusana nicho komenya asa abanto bataiyo oikomenya na abanto abo aumo bagokogeche mogosane lakini kore na Yesu just have peace twara omorembe aye sa kare okwana asa amariko ase gitabu kia Yohana 19:33 akare kobotenga aya nabatebirie erinde munyare koba na omorembe imeyane ense na munyore emichando emingi lakini remie emioyo nche nabuire ense bono ekino kiekonga chinguru naki ense emechando nekoreta ki nero yani anchira nang'e emechando nero nare emingi agoteba ng'a enabatebirie aya mobe na omorembe imeyane nche Kristo kwa nini ense ero na munyore emichando emingi lakini remie emioyo nche nabuire ense so igo bono ase ense emechando nekoreta ki automatic nero lakini remie moyo ase Yesu ikiera nero obuire ense naye nobuye twara omorembe ase Yesu mbia mono sana Bishop omorembe otigare ng'ana abaire omorembe one motigare na omorembe o Kristo omorembe norororero mpaka chikanisa imeno bakurwane kurandia omorembe tang'ani omorembe ingentoki omorembe nogotoerera nogotoerera nde na omorembe omorembe teminete ng'a ekero ngori mogate na mabere omorembe nogoto nabone ense ya Kenya etoererete iga ntoragochi nkumi but omorembe ngochora oborokaniwa okay mabero kemengo yebo nabone chiacha chiko bapara omorembe okobora yani bona kwata obatore bwa bwakuniro yani omonto nokuna nabona onyora macha osibwata twese lunch omonto acha mwana aleta maraba bekeme iriwa bekero mugasa gwakwa so means omorembe oruro so binto mbiro byoje bikebibarusya omorembe kuri story no banora kunya turali musara motinyo no turali musara togotwara morembe okay naboro jinga kanisa yetu bati morembe lakini ya turali musara bati no ri mukubo ko musara na yata bati morembe manyete tinda ka koranyo tura kwa musara ama itene deni so igo bano morembe mubolire so morembe na kero kuboro batweraru egento kete kia obokanye yani okanye geteme yao tubwa stress so ekero morembe orio oruroro egento kia goso ne michande goso chikari bitikiri chikoso eme yao so lakini konyoro kokora nekero konyora Yesu Kristo ko morembe bweka yani ngano nyitira li musara nyitimkwa mwana ntinanyera musacha ntinanyera mukungu ntinanyera miremo nangoja kubutumambia Yesu nangisaine anya abantu banyangire Yesu nangi yani wina ro morembe atangi nyora omorembe nere bwe minute inyore nje because muna bono gaiga no ncho nangi ngori kora omorembe no rambure tegete ngero ngori kwa ngango kale gasiana igo automatic na kono morembe orion osinaro ko morembe masonga bono ko nguri gindigas so morembe kubwatanga kwanyora ekanisa galia esegiria koba ene gosalia omorembe bogosasima ali Yesu kunganya ando kanisa bantu bakurwana ime tali Yesu oro because ase Yesu Kristo ale omorembe oro into bwa difference kanisa ime nabo yara batanga kangana njina pastor kangana njina ba modicon lakini goikaba kasimo mokemeyo mwamukechino ngukoimoka Yesu anganyite kale igento mubwatene enyongo yani mubwate litange ne kanisa yekoro kwa glory church amagachi in fact na magacharo bali mali bangamana batulete bali na batulete bagonchoka baba because Yesu takoya rapi paka tumukime kanisa ime tumugisumu menganda tukira pastor sumu lisike takwe sumu ngambo morai so ngakyo moite omayakoro nyasaye number 1 yes ikikanisa yecho kotera kora no mobere so as Yesu Kristo ali go morembo abo timete ngakwanye kututesi none simukadi tutesi kwanye kutolinde simukadi yoka tutesi me yao ajo tukoteri me simukadi atangaki nona kututesi mete tukutasim simukadi no basi jana jalenge no konta chabantu bane mbege so monto morembo kumura anese gro bata simukadi no rusio sabo monte simekonta obeke lakini soko tutesi minone jiro kati se koiberu malembo ko bara so eka tu mwangirizo Kristo na malembo ko toerera mune kale simia ya tusiriri mbio mona sana na sama tukare bosi oroche ekera emiake wocha Easter bado netiko gendra utware mana emana sabali banyasa kwa sababu mnaneka gote kwananga abantu banse kurusi Easter baro jenge joining na gote mubeka none kana ko kanisa Katoliki abantu bakabangire munya baderacha baniga bali so lero abantu hawana awametosheka ikanza chia batoleka tiganjiro ichema cheke moika chikurusiri chia kabere kira soko montangi gento ketenkira ya no mondo tali ko yumondo soko so squeeze omondo na wate yako sibe tai ya tanga tiganganya tuse dengina negasiana because number 1 economy bintu bire ma tibi ko changia no ne go sasima kwa bane mechanda omalembo yoto bora
omonto arengete ng'aki ngiche ng'ende kanisa ndagere bori ingoja ng'aki ngoja kobango ina so Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday. Omonto matuka ya tano siko Ndio wende kutwale sadaka. Utwale sadaka. Na pasta watanga leteni sadaka na ubariki. Ya bodi so malembo ko so wanga malembo hizo kesa atu tigerete obodi lakini tunaomba Mungu arejeze economy. Pia atarejeza watu wa kumwabudu Mungu. Mate ntupiribia tokanya sanyasa. Brio tesa bukia umurandia sana vere kumesege komisa na virenga bagi kochi besa chiko to security. Yani kero wate besa wate security. Bagoro kumugaka na bagoro kumongena na mwana moke. Wanga amalembe to no rogoje. Bagoro kumugamba. Yeah, tikoti ya sato ato enemelia. Tonyo le economy to ne ko bengia. Egera antonya libali go sasima. Na mona abantu banganye kurwase ebintu bine bintu twakoto kwa na madam wateba. TikTok, WhatsApp, YouTube, streaming. Ibintu bya turusire monta kwa kanisa imebado. Tarikani sema. So asenge nje bintu bya turusire kabisa tuachire isiko. Kunyona kero gotara para. Chip kurusire jaro mwana atere ne paro kanga watara kwa saka tangera kumata kwa kendo tiko agotengo ino kambuata ukangi kiaba likuri linga yanti kitokia kobeka. So watu tumepotoka kabisa tumeenda nje ya Mungu. Twale kwa nyasa twele ni asinya saa tumusasima somoika na seke. Mbia mana sana Winnie. Nekira tukurigiria motukare bose ngiona nyare ko cia maoni yago korora kwa igoro ye Pasaka ya Easter. Okay, apart from Pasaka amatukare bose turayaganiria mang'ana maya asenge njongo tobundise kegorike kia bono iga abana abaito togukinia tobabeka asa moro kerire Nyasaye gosasa mafundisha ya kibibilia tobatebie meaning ya Easter gose ya Pasaka tobabeke kabisa seringana Nyasaye bamanyari ngana Nyasaye kwa uchumula si hata Pasaka peke yake ekiaro mwana umuntu kabwate ringana Nyasaye meyaye kuikanya ariko komanyanga Pasaka is part of ringana Nyasaye gose kogendereria enchiri ya Yesu Kristo. So talle Pasaka yoka guchubusio lakini noko bekerera noko gusaba Nyasaye nga ekagoriki gitu kegukina bono iga kegendere komanya kene ke Nyasaye kegendere komanya Kristo yo kobo motori bugima bwabo na babwate ringana Nyasaye na korikorera kegocha goika matukabo guchubusio wata naboko nyora bamanyire Pasaka mono na ende maybe mono gotobuwe kerdo jone mintara bya chiro digital moino bigocha kogendera komanya karto manki gocha mambia na bagocha kogendera komanya okuro kugusaba kwane nga bagendera koyemanya guchibusio mono Ingira ni kwa komenta. Okay, tara komenta ngeringa asengenjo sai abantu abange bangere korigerere bintu rahisi especially kegori kegeke ocho kwane Pasaka iga mnyokesi mimogugure Pasaka ningi oete raiga okorochire lakini ile niyo mwana sa yosira ntoira ni youth baito goseke orekeke asa moro kererie kanisa bate biguri ngana Nyasaye one by one so datekera bago chako genderera nabako nyoro mondo nduri kubigenda bukwena gikora matwa mangere ntware bukwesi meme ninganchite gotara neye ikagere kuna yesi mina berambache ono batware ringana Nyasaye burunge na libarache komanya ko sherekea Pasaka so ne bana amanye umuhimu we Pasaka guchibosio niko kitu kama ndamada mnelinga noni niko kwa mala role na sana asoko meke Pasaka yaro kana ko be Pasaka ama tukaetire mwale ko beka kuchakira mambia injere musaraba to twara kure injere musaraba yani tibiko gole tibi matere makweli michana Yesu Kristo matukalero moko beka ndomboro ya soro lioka wala monto te korre tabauti ndi ko swaki matukali mwaka bekira matero ko monto ngaki ama ende rali tukulia Nyasaye ndira batukana lero ko gole retio egende tabauti ojikulie TV egende tabauti so lakini masikolania ebijelie mwabere mugotora matuka matambe moko bekira aba nono monto bate kuyena kali ndi ngaki babekira Yesu Kristo kamna akwete mwana ndio kora ngira makweno kwa Kristo Yesu Mtabe gete weekend ko Juma bai kana ngo jakera mapema jakera mande kabisa kwa Yesu Kristo ende bintu to abere to ko weekend gayo mbia mono sana ndo chenga to gukora naye Bishop kwani abakristo bao bantu babere batatu nonyene nkagao na boigo tukore enere Winnie tiga ndebe tinga ito kwane bantu yana te mungana ro singa mbe mana so nganjira ko bogi mabe manacha lakini asoni bese ontegerete tiga mate mana musen na ni kumasabira Easter egg yere to wonjo lyo kwane asimanya bantu mara ligende ko kwani bantu mbata basani abange
na ndege kwa ni babiro nyanga kyo tangwa ni tukonya monto kwa gochi so ndaboko kwa ni bose yonkwe bajasinga nchoko kurusie marembo ya bande mbatwaranga na kwa ni fulani wante kan kumetonga itonyora so datanga kiro monto yo manyete ni otamanyete na gose benya sako sene na ni ngatanga no yorwale tenga giga tigo manna ko gwene mainga Kristo Yesu itata so musaraba agwesibi obomogima na ndenya gwatereire matuka igati yango teira naso manena omanna goseni abe moyo naye abantu bamekameke yes mbye mona sana wini nekiro to korigeria ati menenge ngana neri kwa watu cha sabaswati Auswati ndakwanira abaswati usenda kwani aba wakorire twakorire ngana kwari kumate iyo mwere ekero to gosota ya ngana bwatari omwerio nare goteba nga ase gusiga ntobwate ekiombe gekorokwa kiabangina babarandi naba bishop naba reverend n'abasubati bari abarandia ntobwate ekiombe gekorokwa nga Depora movement ose Depora Rise ntokabwata conference ekarere chakarere tukoria ichuma wiki etwa chakarero iga tarehe 25 26 mpaka 27 tukoria Jumapili saa 8 na litogo cha gukora etogo cha kayakorera ase kanisa ya conference yengi mocho kwana conference etokora twakwanira abangina twasitekanyora nga abangina babarandia most of the time igo bakoba abantu bata eshimigeti yani batamanyekaini ya kwamba gusembare muhimu asengenche yabagakaba babo barabarandia tukamanya konyora nga ekera abantu bare marika gatanga abantu banyomanire baro mubero yomo naenda abantu bari sikurigira kera bakandra komenya bago bachenjera itabichi bwekana usubanga kubekana none ebieni lakini asanye ngana yasaye bahatana ni rupi bamanyagana nenga muga pastor no mugungu aberekana ande ntuntu maide kumubua mwaona yo no morande usino mugako njende muga bishop njende muga bishop so kera twanyara tanga mbabwa ati sababu none kanisa teriko bamanya bakaba babange tukanyara bande bakwirana tukanyara bande mbali gutaka ko goikange lakini nderi sense tukanyara nga umukungu abwata role ne sana ase kanisa eso mugako yakurandia ekiagara igotobwana tatwalidi by example omosuba teoria igagwana tabe example ekenene ase kanisa gweta abasubati abande babwatia tukanyora nga bona abantu abankorengana n'engenjeri batare ko eguri bagarisa iri bagari abo mundate bari to ko batembe gutane kanisa nje mugondo nkara mbisi tugacha konyora nga gatuba ikange ntutwabeira abasomba banyasa abasubati n'abasubati mbara babarandi bayiruri bagana bagaka babo gutenase ribagerio tukanyora nga abantu abange gotogoche kubaikange to barangeri tobekamo tobatebi nga yaya nugwena toterene mono ase nafasi yao ase kanisa ya Nyasaye ekera still Mungu anakutegemea pale ina toje tuafunzana onye kwaro kwani oyo omozi babere ono nanchengo kwani aba litangani hinkora akere Nyasaye biyamo nasengencho yeri tukeri angancheire nabayiga nande ntate gotebi none TV yagetembe ngatiganya saba sesenia asengencho mwaranga twaicha iga tobeka mangana ya Nyasaye asobusi wabantu ose asabarigirete nabategererete tiganya saba seseni getembe TV nanje yabiro guseseni asende amatuka mange na amanyekana sentare oje komanyekana asengencho yagetembe TV tiganya saba seseni mono naenda bakorera maya into kende ntagetagotebia abantu banyasaye bonspi Kristo dunia mzima uranya ariko umuntu yone ya kwamba lituko lya rero yani lituke pasaka gocha pasaka etu anyorere bono iga tigocho manya gochibosio che koruna nayo shuda ngekere pasaka ya beta 2025 nja chenche tibo gimabwane ngate ko bekina arenge nkaba ekinde rero iga ekiagere pasaka ekero tokorigere the first thing ekorenta forgiveness okwabiru kwebibe egento kende gya kabere kwamenya konyora nge pasaka eli uchenche obugima bw'omuntu egento kia gatatu ekobokia omuntu na Yesu Kristo nakweta akaboka asinga kietiga nayo oboke ke moika ebintu byao biboke
nonyine bikonya bia kwamire biboke biasara mbia kwete biboke boroiga omochi no igeto gasare karo chinyoma chigakwa chiboke aseretari ya Yesu ige binte binga sobogima byo kwarere nga byakura no imani yakwete tigeboke aseretari ya Yesu ekere Yesu akwete bintu ne bike byabogete so ntagata bya abakristo bonsi asensengi manga Nyasaye tigaba sinna ndengo tayinsa Mungu wakerensa mbye mana sencho mugakone Nyasaye museni Isaya agonte akongajiranga nayo mungu nagenda gucyabo ukwana ringana Nyasaye Nyasaye museni n'abana bana tigamba kwani bansi Nyasaye waseni asubare Yesaya wabonene barikiwa mbia mora sana gutyasia abakristo bonsi na oyo mwancho murigireria ori otobwatite emambi yabono gendera guchengira Easter ngali tukerigario mwerio ria Easter chinga kechiga gendera kulichengira ime ya Getembe TV korene gwikiraga bo kero twakorenere Bishop Omambia na boigo Reverend Ewini nigo tugutia gukorera umurobiri gwetu ani ya Getembe itukerigaria Jumatatu gabo asinjira iri ya bene kegima ngokwiraniria mbuya muno kegima nande ngokuboria onyare kugenda gusanga ase emirobiri ende kubwatia elio tugendere kuba ose kubwatana asinjira iri eyo bwa mochinga kichiga kubwatana akemwika na boigo kugendera gusanga obuya bwe pasaka nengana yengencho elio tugendere kuba na gokonyana na boigo gusirana ekero ebintu bigenderete gokonga kuro ase studio akabiri Neria Villa Akariri na boigo maya yechi kamera Wilfred Matundra nenchengoro kwa Matilda obegwa endra utwara chingaki chinyororo na boigo nkukuganiria endra utwara Easter yao eyengencho Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandegere uzito somya bamuraba chikuya mandegere Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keruka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Superstores Nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza ya nchiri amone kampani ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo ere enkare eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa ligakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayubo igabwate chi pro
profile net gauges au unabono mbabwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuari ayechigage emeronge tato asama bati alia ayechigage emeronge bire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental